So Valérie, du hues och vill Déieren doheem, nee? Jo, ech hu souguer genau esou en Déier, wéi de Robert Weber bei sech doheem ziicht. D'Lara war bei him an hien huet him gewisen, wéi hien dat alles mécht. Déi meescht Hausdéiere verzéien sech bei dësen Temperature léiwer an de Schiet. De Robert Weber ziicht awer eng Zort, déi réischt am Summer richteg aktiv gëtt. Här Weber, Dir ziicht jo elo schonn eng Zäitche Schildkröten. Wéi ass et dozou komm, datt Der Iech grad fir Schildkröten decidéiert hutt? Jo, am Ufank war et esou, datt meng Eltere keng Déiere wollten, déi iergendwéi géinge billen oder Dreck maachen oder esou. An do waren d'Schildkröten ideal. Si billen net, si maache kee Geräisch. A si hu kee gréisseren Ënnerhalt gebraucht. Do hat ech zwou Stéck. An wat kënnt der eis kuerz iwwer Schildkröten am Allgemengen zielen, e bësse sou klengt Lexikon? Majo, Schildkröten, déi sinn haut relativ einfach ze fannen. Virun 10 Joer, do huet e guer keng méi fonnt. Do waren an de Geschäfter iwwerhaapt keng méi. An et war och verbueden, fir se z'importéieren. Haut fënnt een der relativ vill. Well se gezillt ginn a grousse Massen, zum Beispill a verschiddene Länner wéi Griichenland oder esou, an de Präis ass och ganz déif erofgaangen. Wat ass da lo d'Viraussetzung, wa lo ee sech wëll eng Schildkröt uschafen? Op wat muss een do oppassen? Jo, bah, et ass net esou einfach. D'Leit mengen ëmmer, et wär eng Gaardeschildkröt an déi kënnt een an de Gaart maachen an dann am Wanter, da géing se do iwwerliewen. Dat ass net ëmmer de Fall. Déi gruewen sech an an wann ee se net eraushëlt an eng Këscht mécht, da kann et mol virkommen, dass se erkalen oder iergendwéi soss Problemer hunn. Et ass nach guer net esou einfach. Dann à propos Wanterschlof, wat ginn et do fir Méiglechkeeten? Ech mengen déi meescht Leit wësse wahrscheinlech net wierklech wéi een dat soll maachen. Jo, ma et kann een se an de Frigo setzen, wat och net esou einfach ass, well do ass et oft ganz dréchen, da muss ee Waasser dobäi maachen. Oder wann ee se a Këschte setzt, da muss d'Temperatur ënner 10 Grad sinn. An engem Gaardenhaischen oder an enger Garage oder an engem Keller. Soll ee Schildkröten dann elo eenzel halen oder ass et fir si méi flott an enger Grupp gehalen ze ginn? Kann een se eenzel halen, mee dat bescht ass awer wann se zu puer sinn, well se sinn ëmmer gruppéiert. Wann elo eng Schildkröt giff krank ginn, ginn et hei am Land iergendwou Plaze wou ee se kann hindroen, extra Veterinäre vläicht? Et si Veterinären hei am Land, déi sech do drëm bekëmmeren. Et ass awer nëmmen een, dee selwer Schildkröten huet, an deen ass am Éislek. En aneren, jo, dee këmmert sech ëm Reptilien, mee also richteg Spezialist hu mer net hei am Land. Dir ziicht jo elo schonn zimmlech laang Schildkröten. Hat der do iergendwelch besonnesch Fäll, wou der erschreckt waart, wéi d'Leit dermat ëmgaange sinn? Jo, et ginn ëmmer erëm esou speziell Fäll, wou d'Leit guer net wëssen, wat se sollen domadder maachen. Wéi zum Beispill e Männchen, deen bemol weist, dass et e Männchen ass, an dann hëlt een d'Schéier an da schneit een et ewech. Oder et ass zum Beispill eng Madamm, déi hat e Schéiferhond, déi huet d'Schildkröt dohinner gehalen, eng ganz kleng. Schéiferhond huet direkt zougebass. Esou Saache kommen ëmmer vir. Oder si falen de Balcon erof oder den Auto, dee fiert hannert sech aus der Garage an dann huet d'Schildkröt net gesinn. Dat gëtt et. Huet d'Schildkröt dann ausser elo dem Mënsch, wann en net drop oppasst, nach iergendwelch natierlech Feinde wou ee misst elo oppassen, wann ee se dobaussen hält? Jo, wa se ganz, ganz kleng sinn, da muss een oppassen, zum Beispill op d'Kueben, déi kënnen déi ganz kleng huelen an dann ewechschleefen, eventuell Marderen oder de Fuuss. Raten, déi sinn och geféierlech am Wanter, wa se dobausse schlofen, da kënnen déi se uknabberen. Soss gëtt et am Fong keng Feinden hei. An elo nach als lescht Fro, Weem giff der dann empfeelen fir eng Schildkröt ze halen? Ass dat fir jiddweree geduecht oder ass do wierklech éischter eng Zilgrupp wou muss wou ee muss drop oppassen wee se kann halen? Et gëtt ëmmer gesot, et soll ee keng Famill mat Kanner huelen, well déi géingen dat wéi eng Spillsaach betruechten. Dat ass awer falsch, well d'Kanner déi interesséiere sech dofir a wa se grouss sinn, dann hu se och nach oft Freed drun. Nee, Leit déi eleng sinn an déi keen Hond wëllen oder keng Kaz, do wär eng Schildkröt ideal. Maja, hei si jo dann elo nei Eeër. A wéi laang mussen déi dann nach elo do dra bleiwen? Zwee Méint. An da klappt dat. Do steet den Datum drop, 27. des fënneften. An den M, dat ass fir Marginata, dat si Breitrandschildkröten. An déi sinn elo bei 32 Grad. Normalerweis sollen dat da Weibercher gi bei 32 Grad, a bei 30 Grad ginn et normalerweis Männercher.